Görsel İşitsel Teknoloji kanalından herkese merhabalar. Elektronik öğreniyorum serimize elektronikte en çok kullanılan komponentlerden birisi olan dirençlerle devam ediyoruz. Bugünkü videomuzda dirençleri enine boyuna detaylıca öğrenmiş olacağız. Hazırsanız şimdi videomuza geçelim, dirençleri öğrenmeye başlayalım. Direnç isminden de anlaşılacağı gibi karşı koyma, direnme anlamında kullanılıyor. Elektrik ve elektronikte dirençler elektriğe karşı koyma işini üstlenirler. Elektriği sınırlandırırlar. Bu işlemi yaparken üzerinden geçecek olan elektriği ısı enerjisine dönüştürerek kaybederler. En temel anlamda dirençleri 3 ana başlık altında inceleyebiliriz. Sabit dirençler, direnç değeri elle manuel şekilde değiştirilebilen dirençler ve ortam şartlarına göre bağımlı olarak otomatik olarak direnci değişen direnç türleri. Dirençler büyük R harfiyle gösterilirler. Birimi ohm'dur, omega işaretiyle gösterilirler. Elektronik şemalarda ve kartların üzerinde gösterim şekli ekranda gördüğünüz gibidir. Elektronik cihazların birçoğunun içerisinde bulunan ve en çok kullanılan direnç tiplerinden birisi olan sabit dirençleri öğrenerek devam edelim. Sabit dirençler en çok kullanılan direnç türüdür. İç yapıları genellikle karbondan oluşur. Kılıf yapıları ve özelliklerine göre dış görünümleri değişiklik gösterebilir. SMD dirençler, taş dirençler, telli dirençler, film dirençler, karbon dirençler gibi çeşitli kılıf yapılarına sahiptirler. Direnç birimi olarak ohm'dur dedik. Yukarıya doğru kilo ohm ve mega ohm olarak değerleri büyür arkadaşlar. Bunlar bindelik sayı şeklinde büyür. 1 ohm'luk bir direncin yanına 3 tane sıfır koyduğumuz zaman bu kilo ohm oluyor. Yanına 3 tane daha sıfır koyduğumuz zaman mega ohm oluyor. 1 milyon ohm 1 mega ohm oluyor arkadaşlar. En çok kullanılan sabit direnç türü şu anda ekranda görmüş olduğunuz kılıf yapısına sahip olan dirençlerdir. Karbon dirençlerdir. Bu dirençlerin üzerinde gördüğünüz gibi değerleri renklerle belirtilmiştir. Evet, gördüğünüz gibi direncin değerini biz üzerindeki renklerden okuruz arkadaşlar. Peki bu renkler hangi değere karşılık geliyor? Bunu nasıl anlayacağız? Genellikle bu dirençlerin üzerinde 4 ya da 5 renk bulunur. Bu renkler sırasına göre bize direncin değerini verir. Şimdi sizlere bu renklerin ve değerlerin neye karşılık geldiğini ezberlemeden aklımızda kalıcı şekilde tutabileceğimiz bir formül vereceğim. Bu formülü öğrenerek dirençlerin üzerindeki renklerden hangi değerdeki direnç olduğunu rahatlıkla okuyabileceksiniz. Dirençlerin üzerinde sarı, yeşil, mavi, mor, gri ve beyazı artık bunların altına yerleştirmek kalıyor. Bunlar belki ilk zamanda zihninizi karıştırabilir. Hangisi neredeydi diye biraz düşünebilirsiniz. Ama zamanla zihninizde yerine oturacaktır. Şimdi renk kodlarını öğrendiğimize göre artık bu renklerin sıralamasını ve değerinin nasıl olabileceğini öğrenmeye sıra geldi. Ekranımıza gelen direncimizin üzerinden bu renkleri nasıl okuyacağımızı hep birlikte uygulamalı bir şekilde yapalım. Görmüş olduğunuz direncimizin üzerinde 4 tane renk bulunuyor. Bu renklere bakarken renklerin sıralaması önemli arkadaşlar. Altın ya da gümüş rengi sağ tarafa getiriyoruz. Yani en sona koyuyoruz. Direnç değeri okunurken altın ya da gümüş renk en sonda bulunur. Yani sağ tarafta bulunur arkadaşlar. Birinci rengi olduğu gibi yazarız. Hangi rakama karşılık geliyorsa. İkinci rengi de yine olduğu gibi yazarız. Hangi rakama karşılık geliyorsa. Üçüncü rengi olduğu gibi yazmıyoruz. Üçüncü rengi hangi rakama denk geliyorsa o kadar sıfır atıyoruz. Dördüncü renk ise toleransı belirtiyor. Altın ya da gümüş %5 ve %10 olarak tolerans değeri barındırıyor. Yani bu direncin sapma değeri %5 ya da %10 oranında direnç değerinde sapmalar görülebilir anlamı taşıyor. Genellikle altın renk kullanılıyor. Bu da %5'lik bir sapmaya denk geliyor. Görmüş olduğumuz direncimizin üzerinde 4 tane renk var. Sağ tarafta kırmızı,
Kırmızı formülümüzden baktığımız zaman 2'yi temsil ediyor. 2'yi aynen yazarız. İkinci rengimiz mor. Bunu da olduğu gibi yazarız. Baktığımız zaman formülümüzden 7'ye denk geliyor. 2 ve 7'yi yan yana yazmış olduk. Üçüncü rengimiz ise turuncu. Formülden baktığımız zaman 3 rakamına denk geliyor. Dolayısıyla 3 tane 0 koyarız. Baktığımız zaman değerimiz 27.000 ohm yapıyor arkadaşlar. Ama tabii biz bunu bu şekilde okumayız. 3 tane 0'ı sileriz. 27 kilo ohm olarak okuruz. Şimdi ikinci örneğimize geçebiliriz. Gördüğünüz gibi sokakta sayma formülünü zihninize yazdığınız zaman dirençlerin üzerindeki renk kodlarına bakarak direnç değerlerini kolay bir şekilde okuyabiliyoruz. Dirençler devreye nasıl bağlanır? Dirençlerin devreye iki türlü bağlantı şekli vardır arkadaşlar. Bir seri bağlantı, iki paralel bağlantı. Dirençlerin yönü yoktur. Artı ya da eksisi yoktur. Renk kodlarını söylerken hatırlarsanız altın ya da gümüşü sağ tarafa denk getirin demiştim. Renk kodlarında değerini okurken yönü vardır arkadaşlar. Lakin devreye bağlarken direncin artısı ya da eksisi yoktur. Herhangi bir yönü yoktur. Elinize geldiği şekliyle devrenize bağlayabilirsiniz. Seri bağlantılı dirençler birbirine ulanarak devam eder gider arkadaşlar ve toplamları toplam direnci verir. Örneğin 4 tane 2 ohmluk direnci seri bağladığımız zaman 8 ohm'a denk gelir. Bir tane 10 kilo ohm ve bir tane 20 kilo ohmluk iki direnci seri bağladığımız zaman toplamda 30 kilo ohm eder. Dirençleri seri bağladığımız zaman değerlerini toplayarak toplam direnç değerine erişebiliriz. Biz dirençleri voltajı düşürmek için kullanırız. Buna bağlı olarak da akımı sınırlandırırız. Örneğin 47 kilo ohmluk bir dirence ihtiyacımız var ve elimizde 47 kilo ohmluk direncimiz yok. 20 ve 27 kilo ohmluk iki tane direncimiz var. Biz bu iki direnci birbirine seri bağladığımız zaman 47 kilo ohmluk direnci elde etmiş oluruz. Dirençler seri bağlandığı zaman direnç değerleri toplanır arkadaşlar ve tek bir dirençmiş gibi çalışırlar. Yani bir tane 47 kilo ohmluk direncin yaptığı işi 20 ve 27 kilo ohmluk dirençleri seri bağladığımız zaman aynı işi yapacaktır. Seri bağlantıda direnç değerleri ne olursa olsun üzerlerinden geçen akım eşittir. 20 kilo ohmla 27 kilo ohmun üzerinden aynı akım geçer. İkinci bağlantı türü paralel bağlantı. Dirençleri paralel bağlayabilmek için şu anda ekranda gördüğünüz gibi bağlamanız gerekir. Peki paralel bağladığımız zaman direnç değerleri nasıl değişir? Bunun formülü ise R1 çarpı R2 bölü R1 artı R2. 2 tane 2 ohmluk direnci paralel bağladığımızı varsayalım. Formülde yerine koyduğumuz zaman 2 çarpı 2 4, 2 artı 2 4 eşittir 1 sonucuna erişiriz. 2 tane 2 kilo ohmluk direnci paralel bağladığımız zaman 1 ohmluk dirence eşit oluyor arkadaşlar. Bunların üzerinden geçen akım miktarı farklıyken gerilim miktarı eşittir. Örneğin 2 tane farklı değere sahip dirençleri paralel bağlayalım. Bir tane 2 ohm ve bir tane 4 ohmluk direnci paralel bağladığımız zaman formülde yerine koyuyoruz. 2 çarpı 4 8, 2 artı 4 6'dan 8 bölü 6'dan 1.33 kilo ohmluk direnç elde etmiş oluruz. Paralel bağlantıda bu dirençlerin üzerindeki voltaj aynı iken akım miktarı farklıdır. Direnç değerine göre akım miktarını bölüşürler arkadaşlar. Direnç çeşitleri içerisinde manuel dirençler, elle ayarlanabilen dirençler, potans, potansiyometre, trimpot, reosta gibi isimlerle anılırlar. Bu dirençler üzerinde bulunan tambur sayesinde değerleri değiştirilebilen dirençlerdir. Bu direnç değerini biz tornavida yardımıyla ya da elimizle çevirerek direnç değerini değiştiririz. En çok kullanıldığı alanlardan bir tanesi araçlarımızdaki ses kısıp açma tuşu arkadaşlar. Bu tuş hatırlarsanız sağa sola döndürülebilen bir tuştu. Bu tuşu sağa sola çevirerek sesi kısıp açıyoruz. Aslında biz burada yaptığımız işlem direnç değerini oynamak. Elle ayarlanabilen dirençler genellikle 3 bacaklı olur arkadaşlar. Orta bacağı sabit dururken sağ ya da sol bacağı direnç değeri değişir arkadaşlar. Ölçü aletimizde bunu ölçtüğümüz zaman nasıl bir değer gösterdiğini gözlemleyebiliriz. Direnç çeşitleri içerisinde bağımlı dirençler. Bu dirençler genellikle
Dolayısıyla arızalanmıştır. Karbon dirençler aşırı ısınıp arızalandığı zaman fiziksel olarak da yanabilirler. Böyle durumda üzerindeki renkleri okumak güçtür. Dirençleri devre üzerinde akım varken ölçmek bize doğru sonuçlar vermezler. Devre üzerinde dirençlerin ölçümünü yaparken genellikle bir bacağını boşa alır, ondan sonra ölçümünü yaparız. Şimdi sizlerle dirençlerin kullanım mantığını kavrayabileceğimiz birkaç örnek yapalım. Dedik ki dirençler voltaj ve akımı sınırlar. Evet, bunun için elimizde bir tane ledimiz var. Biraz sonra bu ledimi bağlayacağım ve üzerine voltaj uygulamaya başlayacağım. Şimdi hemen breadboard'umu alıyorum. Breadboard'umun artı ve eksi hattına bağlantıyı yapıyorum. Şu şekilde komple bu üst hattı artı ve eksi olarak belirledim. Ve şimdi doğrudan ledimi breadboard'a takacağım. Lakin doğrudan takmadan önce güç kaynağımı açmak istiyorum. Çünkü voltajını ayarlamam gerekiyor. Bu tarz durumlarda arkadaşlar bağlantı yapacağınız zaman, böyle bir bağlantı yapacağınız zaman eğer güç kaynağı ayarlanabilir bir güç kaynağı ise voltajını görmeden doğrudan devre elemanlarınızın üzerine yükü vermeyin. Çünkü yanlışlıkla ayarını yüksek voltajda unutmuş olabilirsiniz. Taktığınız zaman direkt açarsanız zarar verebilirsiniz. Şu anda ben ölçü aletimde 2 volt olduğunu görebiliyorum. Bu elimdeki LED'e 2 voltluk bir gerilim herhangi bir zarar vermeyecektir. Rahatlıkla çalışacaktır. Şimdi artık LED'imi buraya bağlayabilirim. Evet, LED'imi takıyorum ve LED'im yandı. Şu anda benim LED'imin üzerinden voltaj geçmeye başladı. Ölçü aletimi açtım. DC voltaj kademesinde şu anda ne kadarlık bir voltaj geldiğine bakacağım LED'imin üzerine. Ölçtüğüm zaman tam 2 volt geldiğini görüyorum. Şu anda LED'imin bacağına 2 voltluk bir voltaj geliyor. Peki ben şimdi voltajı artırırsam ne olacaktır? Bir bakalım arkadaşlar, voltajı artırırsam ne olacak? Voltajı artırmaya başladım. Yavaş yavaş LED'imin üzerinden akım geçmeye başladı. Şu anda voltajı artırıyorum. Voltajı artırdıkça LED'imin parlaklığı azalmaya başladı. Çünkü LED'imin üzerinden geçen akım artmaya başladı arkadaşlar. Aslında şu anda 2,5 volta dayanamıyor benim LED'im. Şu anda artırmaya devam ediyorum. Evet, LED'im ısınmaya başladı. Bunu hissetmeye başladım. Ben voltajı artırdıkça LED'imin üzerinden geçen akım artıyor arkadaşlar. Yavaş yavaş voltajı artırıyorum. Şu anda 3 volta geldim. Evet, LED'im artık pırpır etmeye başladı voltajı artırdıkça. Şu anda 4,8 volta geldim. 5 volta geldim ve LED'im söndü. Yani artık LED'im bozuldu arkadaşlar. LED'im patladı. Kullanılamaz duruma geldi. Şu anda voltaj artık ne kadar artırsam artırayım hiçbir şey olmayacaktır. Çünkü LED'im bozuldu. Üzerinden akım geçmemeye başladı artık. Gördüğünüz gibi 5 volta geldiğim zaman LED'im bozuldu arkadaşlar. Benim 5 voltluk bir güç kaynağıyla bu LED'i kullanmak istesem ne yapmam gerekiyordu? İşte bunun için direnç kullanmam gerekiyordu arkadaşlar. Şimdi güç kaynağımı kapatıyorum. Tabi bu LED'im bozuldu. Yeni bir LED alacağım. Güç kaynağımı açtım ve voltajı şimdi tekrar düşürmek istiyorum. 2 volta tekrar ayarladım. Bu sefer LED'imin bacaklarına direnç bağlayacağım arkadaşlar. Elime 10 kilo ohmluk bir direnç alıyorum. 10 kilo ohmluk bir direnç bağlayacağım. Biraz önce 2 volttayken LED'im yanıyordu. Şu anda çok belli belirsiz, hafiften çok inceden yanıyor. Bir bakalım, ben şu anda güç kaynağımdan 2 volt çıkmasına rağmen direncimin bacağına kaç volt geliyor? Buna bir bakalım arkadaşlar ölçü aletimizde. Gördüğünüz gibi güç kaynağından 2 volt vermeme rağmen şu anda benim direncimin bacağına 1,68 volt geliyor. Yani 0,30 voltluk bir kaybımız var. İşte bu voltaj kaybı direncin üzerinde giderildi arkadaşlar. Yani 0,3 voltluk bir kaybı direnç üzerine aldı arkadaşlar. Şimdi tekrar ölçü aletimin proplarını buraya dokunduracağım. Güç kaynağımdan 2 volt çıkıyorum. Ölçü aletinden 1,68 okuyorum. Yani LED'imin bacağına şu anda voltaj düşük bir şekilde geliyor. Yavaş yavaş voltajı artırmak istiyorum. 3 volt yapıyorum. Evet, benim güç kaynağımdan şu anda 3 volt vermeme rağmen LED'imin üzerine gelen voltaj 1,74 volt arkadaşlar. Gördüğünüz gibi direnç LED'imin üzerine uygulanacak olan gerilimi düşürmüş oldu arkadaşlar. Buna bağlı olarak
Amperi de düşürmüş oldu. Şimdi voltajı artırmak istiyorum. Biraz önce 5 volta geldiğim zaman benim ledim patlamıştı. Bakalım 5 volt yaptığımız zaman şu anda ne olacak? Evet, şu anda güç kaynağımı 5 volta getiriyorum. Benim ledimin üzerine gelen voltaj 1.78 volt olarak ölçentinden okuyabiliyorum. Gördüğünüz gibi dirençler devre üzerindeki komponentlerin üzerine düşecek olan voltaj ve akımı sınırlandırarak kontrol ederler. Dirençleri biz gerilim bölücü, akım sınırlayıcı olarak kullanabiliriz. Direncin nereye bağlandığının hiçbir önemi yok arkadaşlar. Artı tarafa da bağlanabilir, eksi tarafa da bağlanabilir. Peki arkadaşlar, biz dirençlerin üzerinden ne kadarlık bir voltaj ya da akıma karşı koyabiliyoruz? İstediğimiz kadar voltajı ya da akımı sınırlandırabiliyor muyuz? Tabii ki hayır. Her direncin bir kapasitesi var arkadaşlar. Yani üzerinden geçirebileceğiniz belli bir akım miktarı var. Eğer ki taşıyamayacağı yükten fazla akım verecek olursanız direnç zarar görecektir. Şimdi örnekte bunu görelim abi. Direncimizin üzerine ben şu anda voltajı uygulamak istiyorum. 1.5 volttayken 250 miliamperlik bir akım geçmeye başlıyor. Yavaş yavaş voltajı artıracağım arkadaşlar. Voltajı artırdıkça direncin üzerinden geçen akım miktarı da artmaya başlayacak. Hatırlıyorsanız dirençler üzerinden geçen akımı ısı enerjisine dönüştürürdü. Evet, şu anda yavaş yavaş voltajı artırıyorum. Voltajı artırdıkça üzerinden geçen akım miktarı artmaya devam ediyor. Şu anda 300 miliampere kadar çıktık arkadaşlar. Üzerinden şu anda 400 miliampere kadar çıktık. 3 volt 420 miliamper yük geçiriyoruz. Yavaş yavaş üzerinden geçen akımı artırıyorum. Gördüğünüz gibi direncimizden dumanlar çıkmaya başladı. Şöyle yakınlaşırsam üzerinden dumanlar çıkmaya başladı. Çünkü üzerinden geçen akıma dayanamıyor artık arkadaşlar. Şu anda direncimiz zarar görmeye başladı. Şu anda 850 miliamper akım geçiriyor üzerinden. Evet, artırıyorum. Artırdıkça iyice artık kararmaya başladı. Dumanları görebiliyorsunuz. Çıt dedi. Ve gördüğünüz gibi en son ateşi gördük ve açık devre konumuna geçti. Artık akım çekmemeye başladı. Çünkü üzerinden çok fazla akım geçirdik. Direnç şu anda yandı, zarar gördü. Dirençler arızalandığı zaman açık devre konumuna geçer arkadaşlar. Üzerinden akım geçirmezler. Bu direncimiz artık bozuldu, yandı. Yanan bu direncimiz fiziksel olarak da yandığı için artık renk kodlarında okuma imkanımız yok. Bu direncin şu anda kaç ohmluk bir direnç olduğunu bilmemiz çok zor çünkü simsiyah bir hal aldı. Dirençlerin üzerinden geçirebileceğimiz voltaj ve akım sınırlıdır. İstediğimiz kadar akım ve voltajı üzerlerinden geçiremeyiz. Belli bir miktar akım ve voltaja kadar karşı koyabilirler. Bu çeyrek wattlık bir dirençti. Eğer ki 5 wattlık bir direnç olsaydı biraz daha fazla dayanabilecekti. Üzerinden geçen akıma birazcık daha fazla dayanabilecekti. Isıyı birazcık daha rahat dağıtabilecekti. Ama çeyrek wattlık bir direnç olduğu için daha çabuk arızalandı. Dirençleri nasıl ölçebiliriz? Dirençleri iki bacağından ölçebiliriz arkadaşlar. Üzerindeki renk kodlarına bakarak öncelikle kaç ohmluk bir direnç olduğunu tahmin etmeye çalışıyoruz. Sağlamlık testini yapacağız. Baktığım zaman benim elimdeki bu direnç kahverengi, siyah ve turuncu. Renk kodlarından bunun 10 kilomluk bir direnç olduğunu tahmin ediyorum. Hemen ölçü aletimden 20K'lık kademenin üzerine geliyorum. Çünkü 10 kilomluk bir direnç ölçeceğim. 20K'nın üzerine geldikten sonra herhangi bir yönünü, bunun artısı eksisi yoktur arkadaşlar. Şu şekilde tutarak ölçüyorum. Ölçü aletimde 9.93 kilomluk değeri okudum. %10'luk altın, sonu altın, %10'luk bir sapma gösterebilir demişti. Zaten bunu da gösteriyor. %10 oranında bir sapma gösteriyor.
Direnç için de şunu söyleyebilirim. Bunlar çok yüksek voltaj ve akımı sınırlandırmaz arkadaşlar. Özellikle üzerlerinden geçecek akım miliamper cinsindendir. Amper cinsinden akımlara dayanamazlar, arızalanırlar, bozulurlar. Biz bunları miliamper cinsinden akımları kontrol ederken kullanabiliriz. Bugün sizlerle direnç nedir, direnç çeşitleri nelerdir, dirençlerin üzerindeki renkler neyi ifade eder, direnç renk kodlarını nasıl okuyabiliriz, dirençlerin kullanım mantığını kavradığımız birkaç örnek yapmış olduk. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, hoşça kalın.